Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o Skodzie Forman. Z racji tego, że po ostatnim odcinku ze Złombolem najwięcej pytań w zasadzie nikt się nie interesował innymi samochodami, wszyscy się interesowali Formanem i przede wszystkim wszyscy się pytali o plany na zmiany tego samochodu, zmiany techniczne przede wszystkim, co ja zamierzam w tym samochodzie zmienić. Dlatego chciałbym Wam trochę opowiedzieć w ogóle, co to jest za Forman, co to jest za wersja i co to w ogóle jest za auto, bo auto jest dość ciekawe samo w sobie, plus chciałbym Wam opowiedzieć dzisiaj, jakie zmiany planuję, żeby pojechać na Złombol i żeby ten samochód zaczął jeździć jeszcze lepiej, pomimo tego, że źle na tą chwilę nie jeździ. To się wytnie. To się wytnie. Zaczynając od przodu, oczywiście wersja 94 już rok, która nawet w faworytach charakteryzowała się grillem, już zmienionym po raz trzeci w tej odsłonie samochodu. I to, co wyróżnia Formana od faworytki, to tutaj na dole dokładka, której nie ma faktycznie w faworytkach. Także zderzak jest ogólnie taki sam, tylko ma inną trochę dokładkę. Akurat do tego samochodu, jak już mówimy o zmianach, to do tego samochodu dostałem od pana z Czech, który mi sprzedawał, od chłopaka w zasadzie z Czech, który mi sprzedawał. Dostałem zderzak od wersji Solitaire, czyli zderzak ze spryskiwaczami lamp i z fabrycznymi halogenami, który będzie tutaj założony. Więc to będzie taka pierwsza zmiana w tym samochodzie, ubogacenie tego samochodu w lepszą wersję. Idąc dalej, jak spojrzycie sobie na ten samochód z boku, no to on praktycznie jest faworytką. On się nie różni od faworytki za bardzo, ponieważ Czesi poszli na łatwiznę i tu cały czas mamy tak naprawdę do tylnych drzwi mamy faworytkę, tylko różnica jest w przedłużeniu tutaj tej części, tak? W faworytce gdzieś mniej więcej tutaj się już klapa zaczyna, tutaj klapa po prostu jest przeniesiona dalej i to jest ta sama klapa co w faworytce, te same kąty są zachowane, wszystko jest to samo. Wszystko praktycznie jest tak samo jak w Skodzie Favorit. Nawet układ wydechowy, wiem, bo robiłem, wymieniałem, jest praktycznie taki sam. Różnica jest tylko w tylnym tłumiku, który jest w tym samym miejscu, tylko jego końcowa po prostu rura wyjściowa już jest dłuższa, żeby mogła po prostu dojść aż z tyłu do zderzaka i to jest cała różnica między Favoritem a Formanem, czyli wersją kombi. Ta wersja, bo to jest ogólnie wersja Special Line, o czym powiemy jak przejdziemy do tyłu, pokażę Wam. Ten posiada dodatkowo fabryczne relingi dachowe, fabrycznie montowany szyberdach, który w zasadzie tylko można uchylać, antenę, tak, bo ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale w dzisiejszych czasach, ale w tamtych czasach antena taka na dachu to było coś, co nie występowało w tym samochodzie, czyli w faworytce czy w Formanie, więc w tych latach, w tych wersjach już właśnie były takie rzeczy jak antena na dachu, jak szyberdach, to oczywiście też były rzeczy dokładane. Dodatkowo ten samochód fabrycznie stał na 13 halufelgach Borbeta, które były akcesoryjnie do dokupienia także tego samochodu, więc naprawdę ktoś kiedyś dużo zainwestował w ten samochód jako w nowe auto. No ja zmieniłem na 15 z racji, żeby się po pierwsze lepiej prowadził, a po drugie mam to wymuszone trochę zmianą hamulców, których będę dokonywał. Hamulce już leżą, tylko trzeba je założyć, ponieważ hamulce to jest też jedna z pierwszych zmian. Do przodu hamulce będą założone, tarcze są z G60, czy to z wersji Golfa, Passata B3, B4, tam gdzie był rozstaw na 4 śruby, z tych najmocniejszych wersji są tarcze, plus zaciski pasują akurat do wszystkich tych faworytów, pasują od Mondeo 1 i 2 i wersje od silników tam 4-cylindrowych i wersje od 6-cylindrowych. Tutaj oczywiście będzie wersja od silnika 6-cylindrowego, więc te hamulce naprzód będą bardzo mocne, ale w tym momencie wymagają właśnie zmiany felgi na minimum 15. To jest oczywiście oryginalna felga też ze stajni Volkswagena, montowana w Golfie trójce GT, nie mylić z GTI, także też gdzieś wszystko zostaje w rodzinie. Idąc dalej, przechodząc do tyłu, tutaj nie zmienia się nic, jeżeli chodzi o Skodę Favorita Forman poza znaczkiem. Lampy oczywiście są w wersji, jak widzicie już w wersji też limitowanej. Nie wszystkie miały, tylko to też była w różnych wersjach limitowanych. Występowały te lampy z ciemnymi kloszami u góry, zarówno tymi od świateł wstecznych, jak i od kierunkowskazów. Co tutaj jest ciekawe, że w tej wersji też oprócz tego, że klapę możemy otworzyć normalnie z zamka z tyłu, to dodatkowo mamy jako wyposażenie dodatkowe w wersji Special Line mamy otwieranie bagażnika ze środka z linki, jako dodatek, nie że tylko tam, ani tylko tu, tylko można i tu, i ze środka otworzyć, co było dodatkiem. Hak też jest fabryczny, zamontowany, oczywiście też jako wyposażenie dodatkowe. Końcówka jest zmieniona przeze mnie, ale też fabrycznie była końcówka chromowana, troszkę minimalnie mniejsza.
ale też gdzieś tam ją jeszcze mam, już tylko po prostu trochę z racji wieku się zniszczyła, ale też była fabrycznie końcówka chromowana. Ja wiem, że to brzmi w dzisiejszych czasach śmiesznie, ale to były rzeczy, za które płaciło się wtedy słone pieniądze i za które się dopłacało i które występowały tylko właśnie w limitowanych seriach. Znaczy końcówka akurat to była zawsze we wszystkich special line'ach, była montowana ta końcówka wydechu, tak samo właśnie jak antena na dachu, jak jeszcze parę rzeczy z wnętrza, o których Wam powiem za chwilę. Jeżeli chodzi o silnik, tutaj jest najmocniejsza jednostka montowana też w tych samochodach fabrycznie, czyli 1.3 jeszcze OHV pamiętający zamierzchłe czasy, ale jest już to wersja na monopunktowym wtrysku, nie na gaźniku, tylko na wtrysku Boscha. No, opinie są różne, mówią, że to nie jest wcale dobry wtrysk, ja się z tym nie zgadzam akurat osobiście, bo jeżdżę, użytkuję i ten samochód ma przejechane w tym momencie około 250 tysięcy kilometrów, co jest dużo jak na ten silnik. Ten silnik nie miał remontu, ten silnik nie bierze oleju, ten silnik trzyma moc, ten silnik super pracuje i wtrysk też sobie radzi znakomicie. Nie przypycha go, nie przydławia, nic tutaj nie czuć, żeby coś się z tym wtryskiem działo, więc kwestia, podejrzewam, lania dobrego paliwa i można śmiało jeździć. Ale i tak stety i niestety ten silnik będzie wymieniony ze względu na to, że samochód ma jechać w 4 osoby z przyczepą. To tutaj będzie założony silnik od Skody Felicji 1.6, już silnik też Volkswagenowski, znany z na przykład Golfa 3 czy z Polo. I ten silnik będzie tutaj włożony bez skrzyni. Skrzynia biegów zostaje z silnika 1.3. Po pierwsze ze względu na to, że założenie skrzyni od silnika 1.6 wymaga drobnych przeróbek, nie jakichś wielkich, ale drobnych. Ale po pierwsze nie chcemy tego robić, po drugie zostawienie skrzyni krótszej trochę od mniejszego silnika spowoduje jeszcze lepsze przyspieszenie, przede wszystkim lepsze rozłożenie momentu obrotowego tego większego silnika, które będzie nam właśnie bardzo potrzebne. Ja tutaj celuję, że po zmianie tego silnika tak celuję w 80 koni i mniej więcej 140 Nm, co jak na wagę tego auta ostatnio ważyłem, wyszło tak z 1/4 zbiornika wyszło 920 kg na wadze, więc to jest dla porównania tyle mniej więcej co jakieś Seicento. Więc przy tej wadze myślę, że osiągnięcie powiedzmy osiągów rzędu 9 sekund do setki i prędkości maksymalnej nawet z rzędu 180 km/h w tym samochodzie, to będą wyniki realne, także jak na ten samochód to myślę to są osiągi już naprawdę wręcz kosmiczne, bo to jest tylko pudełeczko blaszane, małe, stare, więc nie chodzi oczywiście o to, żeby nie jeździć 180 na godzinę, tylko o to, żeby on spokojnie mógł sobie radzić właśnie z ładunkiem, z przyczepą, z bagażami, z ludźmi w środku i żeby też właśnie dość fajnie, przyzwoicie jeździł, no i zrobi się trochę takim sliperem, bo jednak stare auto jeszcze pamiętające czasy KDL-ów, czyli Czechosłowacji, w której zostało wyprodukowane, to jednak takie osiągi w takim aucie to myślę, że niejednego może na drodze zadziwić. Już teraz jak tym autem się jeździ dość dynamicznie, bo jednak te 68 koni przy 920-40 powiedzmy kilogramów przy takiej masie, to już te 68 koni pozwala tutaj dość żwawo tym samochodem się poruszać i już katalogowo robi około 13 sekund do setki, więc też to są to po prostu przyspieszenia rzędu jakiegoś tam zwykłego, normalnego miejskiego auta w dzisiejszych czasach. Także jeździ całkiem cywilnie, jeździ bardzo fajnie, przyspiesza fajnie. Rozwinięcie tym samochodem 150 czy 160 km/h też nie jest problemem w tym momencie, więc też jakoś sobie ten samochód z tym silnikiem fajnie radzi. No ale mówię, większe hamulce chociażby już wymuszą na nas to, żeby założyć większy silnik, bo założenie tych większych hamulcy niestety zabierze mu moc ze względu na wagę tych tarcz i tych hamulców i to już takie większa felga, większe hamulce wymuszą to, żeby ten silnik był trochę większy, bo z tym silnikiem już mogłoby się robić trochę ciężko. Zresztą jak już mam przyczepę podpiętą pod ten samochód i pojawiają się opory powietrza, to na 5. biegu już na przykład się nie da jeździć tym samochodem, tylko do 4. biegu, bo już 5. bieg nie daje rady, na 5. biegu ten samochód zwalnia, więc dlatego też jest główna decyzja o zmianie silnika, bo dopóki się jeździ w 1, 2, 3, 4 osoby, to naprawdę jeździ się komfortowo i przyjemnie tym samochodem, natomiast z przyczepą już nie. I nie wyobrażam sobie jechać w góry z przyczepą w 4 osoby na tym silniku i na tych hamulcach, które nie mają wentylowanych tarcz. Jeżeli chodzi o wnętrze tego auta, tu jest dużo zmian, jeżeli chodzi o wersję samą poliftową i zwłaszcza jeżeli chodzi o wersję tą konkretną, czyli Special Line. Ona charakteryzuje się dodatkowym wyposażeniem, które o nim Wam zaraz opowiem.
Sama wersja poliftowa charakteryzuje się tym, że już klameczki są przeniesione tutaj wyżej, nie tutaj na dole, tylko są już przeniesione wyżej, trochę inne są boczki, inne są fotele. Co jest w wersji Special Line? I teraz tak, powiem wam tak, ciekawe czy zgadniecie, co ten samochód ma fabrycznie z Porsche 911, bo ja sam nie wiedziałem, a sam się zdziwiłem, jak chciałem tą część wymienić na tą samą, ale w trochę lepszym stanie. Jak sprawdziłem ceny i sprawdziłem dostępność, że tego prawie nie ma, a jeżeli jest, to się okazuje, że to było montowane też jako wyposażenie w Porsche 911 i ceny są już dość wysokie, co mnie zdziwiło. Dlatego zaraz wam powiem, co to jest. Zaczynając od początku, oczywiście deska rozdzielcza pamiętająca jeszcze stare zamierzchłe czasy, natomiast zmienione są zegary już na poliftowe w tym roczniku, które już mają trochę ładniejszą czcionkę, mają trochę już ładniejsze kontrolki, ale to jest tylko wizualna, delikatna zmiana. Natomiast z wersji Special Line dodatkowo mamy zegarek tutaj firmy Tesla. To jest rzecz, która jest tylko w tej wersji Special Line, no i tam w kilku innych też wersjach oczywiście specjalnych. Głośniki, które wyglądają jak w drzwiach, które wyglądają jak po prostu wstawione przez pana Mietka, wycięte i wstawione, są też fabrycznie zamontowane. Tam jest napis Skoda Sound, więc są to fabrycznie montowane głośniki z przodu. Z tyłu na boczkach mam głośniki z wersji Solitaire, czyli też w fabrycznych miejscach, to też są boczki niecięte, tylko też to fabrycznie były dziury tam i też fabrycznie tam były głośniki, to jest wersja dodatkowa ze Solitaire, tak jak mam ten zderzak, który będę zakładał. I jeszcze co będzie tutaj dołożone, w wersji Solitaire był tutaj jeszcze dodatkowo głośnik wysokotonowy w tym miejscu koło klamki, które też już mam, udało mi się zdobyć, bo tam większość rzeczy dostałem od właśnie poprzedniego właściciela, żebym sobie po prostu to poskładał. Natomiast te głośniki dodatkowe od Solitaire, które były montowane wysokotonowe, mam. Zdobyłem z kolei od pozdrowienia dla Filipa z Warszawy, który mi tutaj za symboliczną kwotę zorganizował takie głośniki. No i przechodząc do części z Porsche 911, to jest to właśnie radio Blaupunkta, model Stockholm RCR 42 i to jest radio, które było montowane w Porsche 911 i to radio, jak widzicie, bardzo ładnie działa, bardzo ładnie gra, kasety odtwarza, ma wejście na zmieniarkę, którą bym chciał tutaj też dołożyć, żeby był taki komplet, i wyjście też na wzmacniacz, więc tutaj też będziemy kombinować jeszcze z audio trochę, żeby jakiś może mały wzmacniaczek dołożyć, jakąś zmieniarkę. Natomiast to radio chciałem, ze względu na to, że tam wyświetlacz tam paru rzeczy nie wyświetla, to myślałem, żeby kupić takie samo radio, tylko właśnie w lepszym trochę stanie. Także radio okazało się jest dość poszukiwane i dość rzadkie i ceny są dość wysokie. Ostatnio widziałem na eBayu niemieckim, bo w Polsce to chyba też tam czasem się jedno pojawia, teraz chyba nie ma żadnego z tych modeli. Na eBayu w tym momencie 100 euro za takie radio. Może nie jakoś super drogo, ale w porównaniu do kwot, jakie trzeba zapłacić za ten samochód, to już jest to duży procent tej kwoty, więc radio się okazało niezłym wynalazkiem, a to wszystko fabrycznie, akcesoryjnie montowane. Jeżeli chodzi jeszcze o wyposażenie wersji Special Line, to może wam się wyda śmieszne, ale fabryczne gniazdo zapalniczki, takie jak później w Felicji, czy oczywiście tunel taki też jak później w Felicji, to nie jest dokładane z Felicji, to wszystko było fabrycznie w tym aucie montowane, bo zapalniczki fabrycznie też w tych modelach samochodów nie było i zapalniczka też jest tutaj dokładanym gadżetem. Tak samo jak skórzana gałka zmiany biegów, to już trochę jest wychłostana, ale jeszcze żyje, i skórzana gałka tutaj, rączka hamulca ręcznego, co też jest niebywałą rzadkością, jeżeli chodzi o to auto. Niestety kierownica już nie jest oryginalna, to już ktoś założył tę kierownicę od przedliftowej Skody Felicji, ale nie przeszkadza mi to z tego względu, że razem, czego jeszcze nie powiedziałem, razem z silnikiem wyląduje tutaj wspomaganie. Wyląduje tutaj całe wspomaganie z Felicji, bo mamy całą Felicję po wypadku, którą kupiłem na części. Wyląduje całe wspomaganie, wyląduje też razem z kolumną kierowniczą. I kierownica albo przyjdzie Momo od Felicji, albo od jakiegoś Volkswagena z jakiejś sportowej wersji, czy nie wiem, może od Golfa trójki w wersji Cabrio, czy od jakiegoś Polo GTI, bo mając już od Felicji ze wspomaganiem z końcowego rocznika tą całą przekładnię, to wszystkie Volkswagenowskie też kierownice z tamtych lat pasują, więc wybór będzie duży, więc jakaś fajna kierownica na pewno tutaj zagości, bo też chciałbym, żeby była też skórzana, tak jakby jest skórzana gałka, skórzana rączka, żeby też kierownica była w wersji skórzanej.
Kolejnym oczywiście wyposażeniem, co już z zewnątrz Wam pokazywałem, taki ciekawy szyberdach. Tutaj się zwalnia taką magiczną blokadę. Wyciąga się tutaj rączkę. O, i nie w tą stronę się kręci. I w ten sposób można go uchylić. Nie otwiera się cały, ale można go uchylić, ale jak na takie auto, to myślę, że to i tak jest mega opcja, zwłaszcza, że jednak auto ma jechać w ciepłe strony, więc przyda się na pewno do chłodzenia, na pewno robi dość fajną robotę latem i przyjemnie się dużo robi w samochodzie. Także podsumowując, oczywiście bagażnik widzieliście, zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmu, nie będę Was już zanudzał, jest duży. Jak widać ciągle wożę w nim 2 ludzi, także spoko. Jeszcze mam Krecika, który z nami pojedzie też do Turcji, także będzie Patmat i Krecik będą jechali z nami. Podsumowując, fajne auto, jeżeli chodzi o przede wszystkim cenę, znaczy jeżeli da się w ogóle je kupić, bo znalezienie, jak już wcześniej mówiłem, też w Polsce tego auta to nie jest prosta rzecz. W Czechach ich nie brakuje jeszcze, na szczęście, i ceny też są w miarę przystępne, więc myślę, że za tą cenę nawet auto do jazdy na co dzień. Mega spoko, a bo jeszcze nie powiedziałem, że to auto w ogóle bardzo mało pali, bo na tym wtedysku Boscha ten samochód pali średnio 6 litrów po mieście, także spalanie jest naprawdę śmieszne. Podejrzewam, że na trasie, jeszcze długich tras nim nie zrobiłem. Będziemy jechać za tydzień na rajd Koguta, będziecie mieli relację, to podejrzewam na trasie wyjdzie nawet około 5 litrów. Także dziękuję za oglądanie tego odcinka. Byście mieli pytania, to piszcie w komentarzach, piszcie do mnie. Tam macie, większość z Was ma do mnie gdzieś tam namiarek, kto ogląda te filmiki, więc możecie do mnie pisać, pytać, jak macie jakieś pytania, co będę robił, jak będę robił. Jeszcze, z tyłu hamulce to standard, tam od Polo pójdą, od Golfa 3, Polo i tak dalej. To wszystko pasuje, plug and play, tylko trzeba przełożyć, więc tam jeszcze też jakieś tarcze na tył wylądują. I zobaczymy, jak nam się uda to zrobić. Oczywiście blacharsko-lakierniczo też to auto będzie przygotowane, ale raczej nie w tym roku już, bo na razie się zajmujemy mechaniką, bo zaczynamy od rzeczy najważniejszych, czyli mechanika, bezpieczeństwo i tak dalej, a wizualnie ten samochód będzie doprowadzony później. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne filmy. Subskrybujcie kanał, trochę muszę pożebrać o te subskrypcje, bo może będą jakieś live'y, może będą ciekawe rzeczy, więc subskrybujcie, oglądajcie i do zobaczenia za tydzień z relacją z rajdu Koguta.